On estime à environ 550 millions le nombre d'armes à feu actuellement en circulation. Autrement dit, il y a un homme sur 12 qui est armé sur cette planète. La seule question, c'est... comment armer les 11 autres? Myra, please cook it up. Ô toi qui m'as paru dans ce désert du monde, habitante du ciel, passagère en ces lieux. Ô toi qui fais briller dans cette nuit profonde un rayon d'amour à mes yeux. À mes yeux étonnés, montre-toi tout entière. Dis-moi quel est ton nom, ton pays, ton destin. Ton berceau fut-il sur la terre, ou n'es-tu qu'un souffle divin? Vas-tu recevoir demain l'éternelle lumière? Ou dans ce lieu d'exil, de deuil et de mystère, dois-tu poursuivre encore ton pénible chemin? Ah, quel que soit ton nom, ton destin, ta patrie, aux filles de la terre, ou du divin séjour. Ah, laisse-moi toute ma vie t'offrir mon culte ou mon amour. Si tu dois, comme nous, achever ta carrière, sois mon appui, mon guide, et souffre qu'en tout lieu, de tes pas adorés, je baisse la poussière. Et si tu prends ton vol, et si loin de nos yeux, par des anges, bientôt tu remontes près d'eux. Après avoir aimé quelques jours sur la terre, souviens-toi de moi dans les yeux. Ô néant, ô seul Dieu, que je puisse comprendre, silencieux abîme où je vais redescendre. Pourquoi laissas-tu l'homme s'échapper de ta main? De quel sommeil profond je dormais dans ton sein? Dans l'éternel oubli, j'y dormais encore. Mes yeux n'auraient pas vu ce faux jour que j'aborde. Et dans ta longue nuit, mon paisible sommeil n'aurait jamais connu ni songe ni réveil. Mais puisque je naquis, sans doute il fallait naître. Si l'on m'eût consulté, j'aurais refusé l'être. Un regret, le destin me condamnait au jour, et je vins au soleil te maudire à mon tour. Cependant, il est vrai, cette première aurore se réveille incertain d'un être qui s'ignore. Cet espace infini s'ouvrant devant ses yeux, selon regard de l'âme interrogeant les cieux, ce vague enchantement, ces torrents d'espérance, éblouissant les yeux au sein de l'existence. Salut, nouveau séjour où le temps m'a jeté, club, témoin futur de ma félicité. Salut, sacré flambeau qui nourrit la nature, soleil, premier amour de toute créature, vaste cieux qui cachait le Dieu qui vous a fait, terre, berceau de l'homme, admirable palais, homme semblable à moi, mon compagnon, mon frère, toi plus belle à mes yeux, à mon âme plus chère. Salut, objet, témoin, instrument du bonheur, remplissez vos destins, je vous apporte un cœur. Que ce rêve est brillant, mais hélas c'est un rêve. Il commençait alors, maintenant il s'achève. La douleur lentement m'en trouve le tombeau. Salut, mon dernier jour, soit mon jour le plus beau. J'ai vécu, j'ai passé ce désert de la vie, où toujours, sous mes pas, chaque fleur s'est flétrie. Toujours l'espérance, abusant ma raison, me montrait le bonheur dans un vague horizon. Où tu vends de la mort les brûlantes haleines, sous mes lèvres toujours draguissait les fontaines, qu'un autre s'exhalant, en regret superflu, recommande au passé ces jours qui ne sont plus. L'heure de son printemps, l'aurore évanouie, et consente à revivre une seconde vie. Pour moi, quand le destin m'offrirait à mon choix, le spectre du génie ou le trône des rois, la gloire, la beauté, les trésors, la sagesse, et joindrait à ses dons l'éternelle jeunesse, en jeu par la mort, dans un monde pareil. Non, je ne voudrais pas rajeunir d'un soleil. Je ne veux pas d'un monde où tout change, où tout passe, où jusqu'au souvenir, tout s'use et tout s'efface. Tout est fugitif, périssable, incertain, où le jour du bonheur n'a pas de lendemain. Combien de fois ici trompé par l'existence, de mon sein pour jamais j'ai banni l'espérance. Combien de fois ici mon esprit abattu a cru s'envelopper d'une foi de vertu, en rêvant, osait non la trompeuse sagesse, sous un manteau stoïque à cacher sa faiblesse. Dans son indifférence un jour enseveli, pour trouver le repos il évoquait l'oubli. Vain repos, faux sommeil, tel qu'au pied des collines, où Rome sort du sein de ses propres ruines. L'œil voit dans ce chaos confusément épars, antiques monuments de modernes remparts, et théâtres croulant dont les frontons superbes, dormant dans la poussière ou rampant sous les herbes, les palais des héros par les ronces couvertes, des dieux couchés au seuil de leur temple déserte, l'obélisque éternel ombrageant la chaumière, la colonne portant une image étrangère, l'herbe dans le forum, les fleurs dans les tombeaux, et ces vieux panthéons peuplés de dieux nouveaux, tandis que s'élevant de distance en distance, un faible bruit de vie interrompt ce silence. Telle est notre âme, après ces longs ébranlements, secouant la raison jusqu'en ses fondements. Le malheur n'en fait plus qu'une immense ruine, où comme un grand débris le désespoir domine. Le sentiment éteint, silencieux chaos, élément opposé sans vie et sans repos, reste de passion par le temps effacé, combat désordonné de vœux et de pensées, souvenir expirant, regret, dégoût, remords. Si du moins ces débris nous attestaient à sa mort, et sous ce vaste deuil, l'âme encore est vivante. Ce feu, sans aliment, soi-même s'alimente. Il renaît de sa cendre, et ce fatal flambeau craint de brûler encore.
encore, au-delà du tombeau. Âme, qui donc es-tu? Flamme qui me dévore. Dois-tu vivre après moi? Dois-tu souffrir encore? Hôte mystérieux, que vas-tu devenir? Un grand flambeau du jour, vas-tu te réunir? Peut-être de ce feu, tu n'es qu'une étincelle, qu'un rayon égaré, que cet astre rappelle. Peut-être que mourant lorsque l'homme est détruit, tu n'es qu'un sucre plus pur que la terre a produit. Une frange animée, une argile pensante. Mais que vois-je? À ce mot tu frémis d'épouvante, redoutant le néant, hélas de souffrir, hélas, tu crains de vivre et trembles de mourir. Qui te révélera redoutable mystère? J'écoute en vain la voix des sages de la terre. Le doute égare ainsi ces sublimes esprits, et de la même argile ils ont été pétris, rassemblant les rayons de l'antique sagesse. Socrate te cherchait au beau jour de la Grèce, Platon à Sunium te cherchait après lui. 2000 ans sont passés, je te cherche aujourd'hui. 2000 ans passeront, et les enfants des hommes s'agiteront encore dans la nuit où nous sommes. La vérité rebelle échappe à nos regards, et Dieu seul réunit tous les rayons épars. Ainsi, prêt à fermer mes yeux à la lumière, de l'espoir ne viendra consoler ma paupière. Mon âme aura passé sans guide et sans flambeau, de la nuit ici-bas, dans la nuit du tombeau. Et j'emporte au hasard, au monde où je m'élance, ma vertu sans espoir, mes mots sans récompense. Réponds-moi du cruel, s'il est vrai que tu sois, j'ai donc le droit fatal de maudire tes lois. Après le poids du jour, du moins le mercenaire, le soir s'assied à l'ombre et reçoit son salaire. Et moi quand je fléchis, sous le fardeau du sort, quand mon jour est fini, mon salaire est ma mort. Et tandis qu'exhalant le doute et le blasphème, les yeux sur mon tombeau, je pleure sur moi-même. La foi se réveillant comme un doux souvenir, jette un rayon d'espoir sur mon bord l'avenir. Sous l'ombre de la mort, me ranime et m'enflamme, et rend mes vieux jours la jeunesse de l'âme. Je remonte aux lueurs de ce flambeau divin, du couchant de ma vie à son riant matin. Embrasse le regard, la destinée humaine, à mes yeux satisfaits, tout s'ordonne et s'enchaîne. Je lis dans l'avenir la raison du présent, l'espoir ferme après moi les portes du néant, et rouvrant l'horizon à mon âme ravie, m'explique par la mort l'énigme de la vie. Cette foi qui m'attend au bord de mon tombeau, hélas, il m'en souvient, planant sur mon berceau, de la terre promise, mortel héritage. Les pères à leurs fils l'ont transmis d'âge en âge. Nos esprits la reçoivent son premier réveil, comme les dons d'en haut, la vie et le soleil. Comme le lait de l'âme en ouvrant la paupière, elle a coulé pour nous des lèvres d'une mère. Elle a pénétré l'âme en sa tendre saison, son flambeau dans les cœurs précédant la raison. L'enfant, en essayant sa première parole, admitit au berceau son sublime symbole. Et sous l'œil maternel germant à son insu, il la sent dans son cœur, croit avec la vertu. Ah, si la vérité fut faite pour la terre, sans doute elle a reçu ce simple caractère. Sans doute dès l'enfance offerte à nos regards, dans l'esprit par les sens entrain de toutes parts. Comme les purs rayons de la céleste flamme, elle a dû dès l'aurore environner notre âme. De l'esprit par l'amour descend dans les cœurs. S'unir et souvenir se fondent dans les mœurs, ainsi qu'un grain fécond de l'hiver couvre encore dans notre sein longtemps germé avant d'éclore. Et quand l'homme a passé son orageux été, donné son fruit divin pour l'immortalité, soleil mystérieux, flambeau d'une autre sphère, prête à mes yeux mourants, la mystique lumière, hors du sein du très haut rayon consolateur, astre vivifiante, lève-toi dans mon cœur. Hélas, je n'ai que toi, dans mes heures funèbres, ma raison qui pâlit m'abandonne aux ténèbres. Cette raison superbe et suffisant flambeau, c'était comme la vie aux portes du tombeau. Viens donc la remplacer aux célestes lumières, et de jour sans nuage inonder ma paupière. Et moi, lieu du soleil, que je ne dois plus voir, et brille à l'horizon comme l'astre du soir.